Koj mloog, ua no, ua no, yus ua no, hej, hej, thov no, nws mas yus ncaws no, ncaws no, ncaws no, ncaws no, ncaws no, ncaws no mas. Mas yus no, thov nkaus nws no mas yus nqa siab siab no lawm mas nyob thaum koj tas mas nws ua no ua no ua no ua no hauv pem teb. Mas yus thov nkaus nws caj dab no mas yus thov nkaus caj dab no hauv lawm. Koj kuv tau, yog hais tias hais koj mus khi lawv cov pem lawv muab khi tes no kuv tau, yog kawg nkaus. Nws ntaus koj thwm los kuj xyov. Ntaus qhov no puas yog? Ntaus qhov no, qhov no deev ib plawg no yog.